Non malom longri arlo prekjam ahavar along arve kejang ingtonte chimitmepin asonsi dolo. Lasonsi West Karbi Anglong ahavar along sitame arve kejang kachimitmepin ajok rat atum kesung kasiksak kachetongnang dopiklo. Vosi kachiklo niphai 16 arni Kheroni arongsopi along irui pen arnisi kepaman ponver ahithi along Karbi Anglong Live apherangke ahin pen haladak chojor cholang beha bepar lapen rat atum labangso arve kejang kachimitmepin pen ajok kesung kachetongnang aputhak kachiniponji aphan adim aklong humri damlo. Haladak adim aklong an kepale pen kethekponlong ateng ke chojor cholang kenam keret kulat ahithi ason kalidensi inghan akulat nangnaklo pusi pachinipon. Athe labangso ahithi arlo kedam kerang aphan kengkam isi ta saklong adim ave. Inghan lapen langbung plengponset. Labangso pen ajok hormu hortar kachonamponjipik atum sitame chonamponpedet. Hormu namponji pulotangte inghan ajo chehelatpondetsi akulat along an leji. Labangso aputhak haladak kulat kachitidunvek abangke pen kepachinipon ateng ke Kheroni ahithi along arve kejang pen lang kachitivok along kedam kevang kasiksak kedokok ajok local committee atum aphan pinpur alo sitame pajirponlo. Bonsitame thang angthek ta ave pusi nangpachinidun. কৈছিলোঁ, বজাৰ committee president ছেক্ৰেটাৰীক আমি জনাইছিলোঁ। কোন হয় বজাৰ? এই বাবুৰাম ফুলাপুৰী, আমি মাতো ইয়াতে মন্দিৰৰ লগতে ঘৰ, তাতে তেখেতৰ ওচৰত আমি এপ্লিকেশ্যন দিছিলোঁ বজাৰ কমিটি, ইয়াৰ লোকেল কমিটি। তো MACৰ ওচৰত যোৱা নাই, তো MAC যোনে আছে তেখেতক মই বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ কৰিম যে আমাৰ বজাৰৰ ৰাস্তাকেইটা অলপ মেৰামতি কৰি দিয়ক, নহ'লেতো আমাৰ একদম বহুত অসুবিধা হৈ আছে, বজাৰত আহা আমাৰ বেকাৰ হৈ আছে। আজি গোটেই দিন মালেই বিক্ৰী হোৱা নাই, কাষ্টমাৰো আহি পোৱা নাই, সেইকাৰণে এইটোৱেই জনাওঁ। Birta kiriponlong ateng ke labangso ahithi kepachingthurponji aphan pura achiklo jonvang sitame kulat isi along sika 20 an government mate Karbi Anglong Autonomous Council pen tax rungponverlo. Labangso ahithi along kadokave pangrumpet pen kulat hum 400 an doji. Bonsitame lang kepali ahor lapen keter ke-er kevarji aphan nonputa varsai piponpelang. পৰা বোলে টকা নাহে, এইকাৰণে এনেকুৱা। আকৌ আহিলে কাম কৰিব, এইটো কথা। কিন্তু ইমিডিয়েট ৰাস্তাটো হেৰি কৰিব দিব লাগে, বনাই দিব লাগে, নহ'লে আমাৰ বজাৰ দিন যদি বৰষুণ হয়, এনেকুৱা অৱস্থা হৈ যায়, কাষ্টমাৰ সোমোৱাৰ কোনো ৰাস্তাই নাই। একদম যথেষ্ট পৰিমাণে অসুবিধা হয়। আৰু আমি যে আহোঁ বজাৰত, এই সেইফালে ৰাস্তা ইমান বেয়া হৈ আছে, গাড়ী সোমাব নোৱাৰে। আমাৰ গাড়ীকেইটা ওলাবলৈতো বহুত ডিষ্টাৰ্ব, ৰাতিপুৱা আহিব নোৱাৰে। আজি ৰাতিপুৱা মাল দিয়াৰ সময়তে মানে যোনটো মাল ৰাতিপুৱা 7টা বজাত আমাৰ ভিটাত আহিব লাগে, এইটো আজি 12টা হৈ গ'ল। কিয়নো ৰাস্তা বেয়া, গাড়ীটো সোমাব নোৱাৰে, বৰষুণ, এনেকুৱা পৰিস্থিতি। Labangso kesung pen kepajokponji aphan local MAC aphan sitame kulat kedo atum pen kachiningri padoponlo. Halapu rat ahin pen kethanponthu ke lapu henlo. Rat atum kachethan Congress atum government kangni ahut ke development akam klem thekthe. Amethang apok aphansi chemathachot. BJP atumsi klem thekji, central government ta BJP atum kechari mepikji pulo. Bonsitame non kethekponlong ke 2014 pen non an ningkan sirkep plengpon-etlo sitame non anta nahok ta tovar keme ave pusi ningjepon. Ilitum anuttin ta mathalo BJP government Congress chari bom hurjong ke mane development akam klem ik pusi ilitum mathalo anuttin ta mathalo la. Congress ke development kali, sob amena pocket aphansi matharong, self aphansi matharong. Bonsitame ilitum anuttin ta Karbi, world, all India masi mathalo, the BJP government ke mepiklo. Bang ate mepikji athema atum ke rajyo sorkar mane ekdom keklem kedam me-oji asonsi rat aphan herelo. Tapi non theklonglo. Non abang ke keklem abang kali tovar anta jo. Even tovar non, even ekdom non an kono non, wah, pitho, ke bosor le alo, 2014 pen non central government ke sari ta non an 2023 an alo, sitame along pin ta tovar keme ave. Lasi ilitum non matha nangpo BJP government ko-an meme rat atum chinilo, lasi kesung keboi. Tovar non dak dak kali, dak abang ke ilitum bojar pulo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.